Hmo no es nqaim hli ua luaj ne, me kab kooj txiag ziag tej nim quaj zom pes zaws, ho me noog taus xuas tej los nim quaj quaj pab nti kaum hav tuaj. Ab, kho siab ua luaj. Cas tsaus ntuj tsam no es luag tej niam tshuaj raj zom pes zaws li, es lam tuaj mus ntaus kib tau si xwb lauj yuav. Tsaus ntuj hmo no koj ua dab tsi? Koj puas tuaj ncig ua si lawm os? Kuv tuaj tos koj txog ib thaj hmo, cas tsis pom koj tuaj li txhua hmo. Kuv twb tsis xav rov qab mus ze. Ab, cas hmo no es tuaj ib leeg xwb yuav kho siab ua luaj no ne. Kheev lam tias muaj ib tug hluas nkauj nrog yus tuaj ntshe yuav lom zem heev, ntshe yuav tsis nco qab kho siab li hmo no mas xyov yuav cas lom zem rau qhov hais tias no hmo qaim li nrib no mas ntshe zoo coj tus hlub mus ua pom nkaum hnub ncig teb no mas ntshe lom zem heev lauj. Nyob zoo npawg Vam Chov, koj ua dab tsi na yog? Cas tuaj nyob ib leeg li ntawm no xwb, tsis ntshai dab tsov los? Txias to li no xwb tuaj nyob ib leeg dab tsi no lauj? Ua, koj tuaj thiab los npawg Nkaj Xwm? Es koj tab tom tuaj mus dab tsi thiab npawg, twb lig zaum no lawm na? Ua, npawg Vam Chov, kuv ces twb mus tham hluas nkauj los lawm lauj yog lauj. Es koj ne, ho tuaj dab tsi ntawm no thiab na? Ntuj teb tag hmo no es txias to li no xwb tuaj dab tsi thiab? Ab npawg, kuv ces hmo no teem tus hluas nkauj tuaj no ho, tab sis mas xyov nraug nraug nyob los cas, tsam no tsis pom tuaj thiab, tuaj ib leeg tuaj ntaus kib taj kho siab kuj khuav ntawm no xwb mas ntev tas tas li. Hmo no mas txias tas tas thiab, yeej tsis tau luag li hos. Tej no mas noog tau txuas los quaj thiab, kab kooj txiag ziag tej los quaj zom zaws, lam xwb os npawg. Npawg, cas ib tug txiv neej yog tswv yim yuav tsawg luaj, koj ces raug hluas nkauj dag no mas. Yuav tsum qoob yam peb cov no mus los ces luag ntxhi li no tiag. Es koj niam heev mus koj thiab ntag npawg. Kuv tiag tiag mas kuv tsis ruam npawg, tab sis mas wb teem zoo dhau lawm yog. Yog kav liam lauj, pais lauj, wb lig thiab ces mus tsev, lwm hmo tso mam mus dua yom.